Сӑмах хӑватлӑ. Унпа ҫынна ҫунат парса вӗҫтерме те, ун кӑмӑлне ирӗке яма та, хавхалантарма та, сусӑрлатма та пулать. Эсир тӑрӑшнипе ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра вара чуна пырса тивмелли ырӑ та ӑшӑ сӑмахсем ҫеҫ янӑраҫҫӗ. Апла ку эрнере ҫунатлӑ йӗркесемпе паллаштарар. Тури Камаша ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакан, пирӗн хаклӑ та юратнӑ мӑшӑр, атте, Илья Семенович Тихонов ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Эпир ӑна пӗтӗм кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Илья Семенович 1960 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Тури Кӑмаша ялӗнче пулас мӑшӑрне Зоя Васильевна Романовӑна тӗл пулса ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ ывӑлне Геннадийпе Владимира кун ҫути кӑтартнӑ. Вӗсем пилӗк мӑнукне Никитӑна, Александра, Ильяна, Ульянӑна, Янӑна чунтан юратаҫҫӗ. Эпир Илья Семеновича ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу тивлет сунатпӑр. Ӗмӗтленисем ҫитсе пыччӑр, пуҫланӑ ӗҫсем пурнӑҫланччӑр. Савӑнса пурӑн. Кулленхи кашни самантшӑн хӗпӗрте. Малашне те пархатарлӑ ӗҫлеме вӑй-хӑват сунатпӑр. Ҫумра яланах юратнӑ мӑшӑру, ҫывӑх ҫыннусем, шанчӑклӑ тусусем пулччӑр. Ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса ырӑ курса пурӑнмалла пултӑр. Вӗсем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырри санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Пирӗн ҫакӑн пек маттур та юратнӑ мӑшӑр атте юнашар пулнӑшӑн эпир Турра тав тӑватпӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Яланах хавас та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул, Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Ӑшшӑна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ кӗмӗл ылтӑнран. Ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр, эс пурришӗн савӑнатпӑр. Салампа мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем тата мӑнукӗсем. Тулӑ ҫутӑла ҫӑлтӑр сӳннӗҫем Тарӑн ыйхӑран вӑранать этем. Пӗрешкел эпир шӑпасем расна, Турӑ мӗн ҫырни килӗ сан умна. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, Пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫерт телей кайӑкне алран. Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Шӑп тӑват кӗтес ирӗклӗ тӗнчен, Эсӗ анаташ тӗрӗс ҫул-йӗртен. Ваттисен пилне шавасра тытсан Йӑнӑш утӑма тума пар нихҫан. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, Пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫерт телей кайӑкне алран, Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Пурӑнас кун-ҫул килме-и хутчен, Ырӑ ят кӑна юлтӑр пирӗнтен. Нумай пӗтет, сахалли ҫитет, Мӗн пуррипелле ҫырлахма тивет. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, Пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫерт телей кайӑкне алран, Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, Пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫерт телей кайӑкне алран, Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Ан вӗҫерт телей кайӑкне алран, Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Элӗк районӗнчи Мӑн Шӗвӗш ялӗнче пурӑнакан чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, асаннене Мария Александровна Тихоновӑна 60 ҫул тутарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр, сывлӑх вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Мария Александровна 1963 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Элӗк районӗнчи Мӑн Шӗвӗш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ялти ӗне фермине ӗҫлеме вырнаҫнӑ. 1983 ҫулта ялти каччӑпа Владимир Николаевич Тихоновпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Пӗр ывӑлпа икӗ хӗр ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ, пӗлӳ илме пулӑшнӑ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Мӑшӑрӗпе пӗрле 39 ҫул пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе телейлӗ пурӑнаҫҫӗ. Мария Александровна халӗ хисеплӗ канура. Вӑл нумай ҫул Новый путь хуҫалӑхра фермӑра тӑрӑшса ӗҫленӗ. Районти, республика шайӗнчи ӗҫ конкурсӗнче пӗрре мар хутшӑннӑ, малти вырӑнсене йышӑннӑ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Паянхи кун сана ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ӗмӗтленнисем, пуҫланӑҫсем пурнӑҫланччӑр. Савӑнса пурӑн. Кашни самантпа хӗпӗрте. Ҫумра яланах юратнӑ мӑшӑру ҫывӑх ҫыннусем пулччӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса, ырӑ курса пурӑнмалла пултӑр. Вӗсем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн пур таси пӗр ҫулпа уттӑр. Чун-чӗререн саламласа мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе икӗ хӗрӗ, кинӗпе кӗрӳшӗсем, ҫичӗ мӑнукӗ, хӑти-тӑхлачисем, тӑванӗсем, ял-йыш. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне шуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма, Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Эпир паянхи телейлӗ кун юратнӑ ҫыннӑмӑра, Валентина Николаевна Маштановӑна, хӗр чухнехи хушамачӗ Вырсовӑна, 51 ҫулхи юбилейпе пӗтӗм чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл пирӗн чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑр, пӗртӑван. Валентина Николаевна Патӑрьел районӗнчи Тури Пӳртлӗ ялӗнче ҫуралнӑ. Комсомольски районӗнчи Йӳҫ Шӑхаль ялне качча кайнӑ. Икӗ ача, Ирина хӗрӗпе Миша ывӑлне ҫутӑ кун илемне кӑтартнӑ. Ачисем халӗ ҫемьеленнӗ. Икӗ мӑнукӗсене чи пысӑк телей мар-и-ха? Халӗ Валентина Николаевна Мускавра ӗҫлесе пурӑнать. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗн хӗвелӗм. Эсӗ пуртан пӗтӗм ҫут тӗнче илемлӗ. Эсӗ пирӗнпе юнашар пулнӑран эпир телейлӗ. Хаклӑ аннеҫӗм, эсӗ пире пурнӑҫ парнеленӗ, пирӗншӗн хыпса чӗре ҫунтарнӑ, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Хаклӑ пӗртӑванӑмӑр Валентина Николаевна. Эсӗ пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Пире хавхалантарса пынӑшӑн чӗререн тав тӑватпӑр. Эпир сана ҫирӗп сывлӑхлӑ пулма, телейпе, тулли пурнӑҫпа пурӑнма сунатпӑр. Санӑн ылтӑн аллу ырӑ ӗҫ тума нихӑҫан та ан чарӑнтӑр. Туслӑха, тӑванлӑха хакласа малашне те пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе утӑмласа вӑй-хал тапса тӑтӑр. Ӑшшӑн салмаканӗсем, 82 ҫулхи амӑшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, пӗртӑванӗсем ҫемьесемпе, хӑти-тӑхлачисем. Ҫавӑн пекех пирӗн шӑллӑм Николай Николаевич Выросов январӗн 11-мӗшӗнче 45 ҫул тӑрчӗ. Леонид Николаевич Выросов тете кӑрлачӑн 13-мӗшӗнче 58 ҫула ҫитрӗ. Вӗсене те чӗререн саламлатпӑр. Ӗмӗрне хурланмасӑр ирттерӗр, кашни кун савӑнӑҫлӑ самантсемпе тултӑр. Чунӑр ҫамрӑк, кун-ҫулӑр телейлӗ ирттер. Эпир сире пуриншӗн те тав тӑватпӑр, юрататпӑр. Илемлӗ юрӑ парне пек пултӑр. Чун юратнӑ хаклӑ ырӑ ҫыннӑм, эсӗ пирӗшти пекех таса. Сад пахчинчи сарӑ кайӑк манӑн пурӑн ӗмӗрех телей курса. Сад пахчинчи сарӑ кайӑк манӑн пурӑн ӗмӗрех телей курса. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Ҫепӗҫ сасӑ юхрӗ, шӑнкӑр, шӑнкӑр, тыткӑнларӗ илӗртсе чуна. Кам чӑтса тӑрать-ши савӑнмасӑр, пур тӑван та юратать сана. Кам чӑтса тӑрать-ши савӑнмасӑр, пур тӑван та юратать сана. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Сар хӗвел пек йӑлтӑр-йӑлтӑр кула, юрласа тӑма хистет пире. Эсӗ ылтӑн кӗмӗл тени те хаклӑ, ҫакӑ тӗнчери пӗртен пӗри. Эсӗ ылтӑн кӗмӗл тени те хаклӑ, ҫакӑ тӗнчери пӗртен пӗри. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Юратнӑ та хаклӑ мӑшӑрӑма, аттене, асатте кукаҫине Георгий Ильич Степанова 65 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Георгий Ильич 1958 ҫулхи кӑрлачӑн 27-мӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Шӗмнер ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ чире Шӗнерте пурӑнать. Эпир Георгий Ильича сумлӑ уявпа саламласа тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, тулли телей те ӑнӑҫу. Яланах хавас тӑрӑ, чунупа ҫамрӑк пул, тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусен, мӑнукусен пархатарне курмалла пултӑр. Куҫ тулли телей парнелеччӗр, сӑн-пите савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗн пур лайӑххи санпа юнашар уттӑр. Пирӗн ҫакӑн пек маттур та юратнӑ ҫын юнашар пулнӑран эпир ҫӳлти турӑмӑра тав тӑватпӑр. 1929 ҫулхи Раштавӑн саккӑрмӗшӗнче Георгий Ильич ҫемье ҫаврӑннӑ. Мӑшӑрӗпе вӗсем виҫ ача, пӗр хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ ачисем те ҫемьеллӗ, тӑватӑ мӑнук ӳсет. Аслӑ мӑнукӗ салтака та кайса килчӗ. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр Георгий Ильич Степанов ҫартан таврӑнсан трактористра ӗҫленӗ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та пушӑ лармасть. Мӑшӑрӗпе картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Ачисемпе мӑнукӗсене пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак кун 22 ҫул каялла хӗрӗ ҫемье ҫавӑрнӑ. Унӑн ҫемйине те ӑшшӑн саламласа телейлӗ пурнӑҫ сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ, тӑванӗсем. Килсем, килсем тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама. Кӑмӑла уҫса тӑванпа калаҫма, чун-чӗререн юрласа та ташлама. Инҫе ҫула, инҫе ҫула кӗскетсе, килтӗм, килтӗм вӗри лашине кӳлсе. Хӗпӗртесе тӑванӑм кӗтсе тӑрать, хапха алӑкӗсене уҫса хурать. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет. Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Тӗрлӗ-тӗрлӗ хаклӑ ҫапла парнесем, чысласа параҫҫӗ сана хӑнисем. Кум-хӑта тӑхлачӑ пӗтӗм тӑвансем, килне ҫитнӗ кӗрекене кӗрӳсем. Вылӑ вылянтарать хӑйӗн купӑсне, Тапӑртатса ташлаҫ чӑваш ташшине. Куҫа кӗрет савӑнаҫҫӗ кӑмӑлтан, Пӗтӗм тӑван-тӑван панче пухӑнсан. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Елчӗк районӗнчи Ҫиткӳл ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫак ялтах пурӑнакан Владимир Ильичпа Вера Александровна Фоминсем кӑрлач уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӗрлешнӗренпе 55 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫемье пуҫӗ Владимир Ильич йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Вӗсем улттӑн пӗртӑван ӳссе ҫитӗнсе ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнаҫҫӗ. Пысӑк уявсенче пӗрле пуҫтарӑнса савӑнаҫҫӗ. Атте мӗн пӗчӗкрен выльӑх-чӗрлӗхе юратнӑ. Ашшӗ-амӑшне пулӑшнӑ. Вӗсем пекех ӗҫчен пулма тӑрӑшнӑ. Салтакран таврӑнсан юлташӗсемпе шофера вӗреннӗ. Вунӑ ҫул ытла водительте ӗҫленӗ. 1979 ҫултан пуҫласа тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Заря колхозра выльӑх-чӗрлӗх пӑхнӑ ҫӗрте вӑй хунӑ. 1968 ҫулта ялти вашават хӗрпе Вера Александровнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Анне те йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ, мӗн пӗчӗкрен ӗҫ тӗлне пӗлсе ӳснӗ. Улттӑмӗш класс хыҫҫӑн фермӑра ӗҫлеме тытӑннӑ. 30 ҫул ытла сыснасем пӑхнӑ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Кашни ама пуҫне 25 ҫура илсе хуҫалӑхра ҫеҫ мар, районта чи пысӑк кӑтарту тунӑ. Ял ҫинче унӑн ятне яланах ырӑпа асӑнаҫҫӗ. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн хисеп хучӗсем, хаклӑ парнесем нумай илнӗ. Пултаруллӑ анне, асанне-кукамай Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Ӗҫчен ҫынна ял савать. Фоминсен ӗҫчен ҫемйи чӑннипех те хисепе тивӗҫлӗ. Фоминсем, выльӑх-чӗрлӗх ӑстисем теҫҫӗ ял ҫыннисем. Иккӗшӗ те 70 урлӑ каҫнӑ пулсан та кил-йышпа пӗрле тӗрлӗ выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк усраҫҫӗ. Пирӗн атте пултаруллӑ купӑсҫӑ. Купӑсне тӑсса ярсассӑн ташламасӑр чӑтаймӑн. Аттепе аннене пӗр виҫҫӗн, икӗ хӗр те пӗр ывӑл. Кашниех ҫемьеллӗ. Хӗрӗсем Шупашкарта, Хусанта ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра аттепе анне ялта Саша ывӑлӗн ҫемйипе пӗрле пурӑнать. Пӗр хуҫалӑх тытса выльӑх-чӗрлӗх, хур-кӑвакал ҫитӗнтереҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ тухӑҫлӑ пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑна-вӗрле пуҫтарӑнсан чӑваш йӑли-йӗркипе тӑванӗсене хӑналаҫҫӗ, пӗрле савӑнаҫҫӗ. Ачисен, пилӗк мӑнукӗн тата тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗн телейпе ҫиҫекен куҫӗсене курсан савӑнаҫҫӗ ватӑсем. Аттепе аннене, асатте-асаннене, кукаҫи-кукамая, хӑтапа тӑхлачӑна паллӑ уявпа саламлатпӑр. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе тата нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, вӑрӑм кун-ҫул, тулли телей сунатпӑр. Кӑрлачӑн 26-мӗшӗнче Оксана мӑнукӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Ӑна та ҫӑлкуҫ таппи иксӗлми телей, вӑрӑм ӗмӗр, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Ӑшӑ салампа икӗ хӗрӗ, кӗрӗвӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, пилӗк мӑнукӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑтӑш тӑхлачӑшсем, ҫывӑх тӑванӗсем, кӳрши-аршисем. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечекӗм татрӑм, ҫӑтмахлипе кӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка. васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Юратнӑ мӑшӑра аттене, кукаҫине, асаттене Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Патӑрьел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Патӑрьел салинче пурӑнакан Владимир Николаевич Илюткина ҫитмӗле ҫул тултарнӑ ятпа саламлатпӑр. Вӑл 1951 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Ачаран ӗҫлеме хӑнӑхнӑ, вӗренсе пӗтерсен ҫар ретне тӑнӑ. Салтакран таврӑнсан груз турттаракан машина водителӗ пулса ӗҫлеме пуҫланӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ҫак ӗҫре тӑрӑшнӑ. Аттеҫӗм, эпир сана хаклатпӑр, хисеплетпӗр, хастарлӑхунтан тӗлӗнетпӗр. Аннепе пӗрле нумай ҫул килӗштерсе, пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнӑр. Эсир пирӗн мӑшӑр ҫунат, Турӑ сывлӑх патӑр сире. Нумай ҫул пӗр-пӗрин ӑшшине, хӳттине туйса пурӑнӑр. Хальхи вӑхӑтра атте тивӗҫлӗ канура кил хуҫалӑхӗнче кӑштӑртатать. Аннепе пӗрле мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Хаклӑ мӑшӑрӑм, атте, асатте, кукаҫи, эпир сана чунран юрататпӑр. Санӑн кун-ҫулу ҫӑмӑл пулман. Ҫапах та эсӗ пурнӑҫра ҫухалса кайман, ура ҫине тӑрса мала утнӑ, пуҫна усман. Эпир сана вӑрӑм ӗмӗр, юман пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Чунунта савӑнӑҫ хӗлхемӗ кӑна ҫунса тӑтӑр. Кунран-кун кӑмӑллӑрах пултӑр, телей ҫумра ҫӳретӗр. Эпир санпа савӑнатпӑр. Салампа Антонина Александровна мӑшӑру, ачусем Марина, Алина, Коля, Вова хӑйсен ҫемйисемпе, мӑнукусем, Кӗҫӗн Патӑрьелӗнче тӑванусем, Илюткинсем, Конновсем, Ситовсем. Ҫыран-ҫке юхан шыва Каҫа ҫук ҫура, леш енӗнче ман савӑна вырӑн, эс унта пурна. Ик ҫыран-ҫке юхан шыва. Каҫа ҫук ҫура, леш енӗнче ман савӑна вырӑн, эс унта пурна. Чӗнтӗрле кӗпер хывасчӗ сана патна каҫма, Юнашар пырса ларасчӗ чунӑма уҫма. Чӗнтӗрле кӗпер хывасчӗ сана патна каҫма, Юнашар пырса ларасчӗ чунӑма уҫма. Тунсӑхпа тулать ман чуна, Тен, хӑвах туян, чӗремре савна ҫыннам, ытарми тӑван. Чӗнтӗрле кӗпер хывам сан патна пыма, Юнашар пырса ларам чунӑма уҫма. Чӗнтӗрле кӗпер хывам сан патна пыма, Юнашар пырса ларам чунӑма уҫма. Юхан шыван ҫыранӗ чара ҫук пире, тӑвана савсана тӑванӗ хӗпӗрте чӗре. Чӗнтӗрле кӗпер хывар килте каҫҫӗрле, пӗр-пӗрне савса пурӑнар яланах пӗрле. Чӗнтӗрле кӗпер хывар килте каҫҫӗрле, пӗр-пӗрне савса пурӑнар яланах пӗрле. Чӗнтӗрле кӗпер хывар килте каҫҫӗрле, пӗр-пӗрне савса пурӑнар яланах пӗрле. Чӗнтӗрле кӗпер хывар килте каҫҫӗрле, пӗр-пӗрне савса пурӑнар яланах пӗрле, яланах пӗрле, яланах. Пирӗн юратнӑ та ӑшӑ кӑмӑл атте Валерий Алексеевич Галкин Комсомольски ялӗнче пурӑнать. Вӑл кӑрлач уйӑхӗн 29-мӗшӗнче 75 ҫул тӑрать. Валерий Алексеевич нумай ҫул сывлӑх хуралӗнче тӑнӑ. Комсомольски район больницине тата Шупашкарти республикӑн шалти ӗҫсен пайӗн поликлиникине ертсе пынӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та нумай ҫул хӑйӗн юратнӑ ӗҫне пӑрахман. Каҫал тӑрӑхӗн ҫыннисене сиплеме тӑрӑшнӑ. Мӑшӑрӗпе Зинаида Алексеевна Галкинӑпа хӗр тата ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Чи ҫывӑх ҫыннӑмӑр. Эпир мӑшӑру, хӗрӳ, ывӑлу, кӗрӗвӳ, кинӳ, виҫӗ мӑнуку, йӑмӑкусем, тӑхлачусем, хӑтусем, тӑванусем чун-чӗререн сана саламлатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн тӗрек, чун ӑшши, тӑван киле тытса тӑраканӗ. Ҫутӑ кун-ҫул, ырӑ кӑмӑл, ҫирӗп сывлӑх, тулли телей сунса илемлӗ юрӑ йышӑнса илме ыйтатпӑр. Атте тесен лаштра юман тухать ума, Хӑй лартнӑ йывӑҫ пек аттеҫӗм, Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ, Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫунчӑк ҫуртӗнче, Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шутне ҫӗкленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Сан пуҫупа атте тавра сӑнать мана, Ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне, Мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра темӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра темӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунтан юратнӑ ҫыннӑмӑра Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан Галина Ивановна Исаевӑна 55 ҫулхи юбилей ӗҫӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Хӗрӳ те ҫепӗҫ сӑмахсемпе кӑмӑлтан сана чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ, Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, килте юратупа килӗшӳ сунатпӑр. Ырӑ кӑмӑлу, пултарулӑх ҫӑлкуҫ шывӗ пекех нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Инкек-синкек айккинче ҫӳретӗр. Ҫемье ӑшшине мала упраса мӑшӑрун ачусемпе мӑнукусен юратӑвӗпе тимлӗхне туйса тус-тӑванпа шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Ӗҫчен аллу ывӑннине ан пӗлтер, питӗнте яланах йӑлтӑр кулӑ ҫиҫтӗр, ӗмӗтӳсем туллин пурнӑҫланса пыччӑр. Эсӗ ҫумра пулни пире савӑнӑҫ кӳрет, вӑй-хӑват парса тӑрать. Эсӗ пирӗн чи юратни хисепли, юратнӑ ҫыннӑмӑр эс пирӗн. Санран хакли ҫук ҫӗр ҫинче. Турри нумай ҫул патӑр сывлӑх, санпа кӑна кун-ҫул хитре. Салампа юратнӑ мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗ, икӗ кинӗ, пилӗк мӑнукӗ, хаклӑ амӑшӗ, тӑванӗсем. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, ҫӗнӗ куна ырласа. Сан юрруна итлемешкӗн эп утатӑп васкаса. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, мана та чӗн юрлама. Иккӗн пӗрле юрласассӑн ҫӑмӑлтарах пурӑнма. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, мана та чӗн юрлама. Иккӗн пӗрле юрласассӑн ҫӑмӑлтарах пурӑнма. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, каҫхи шӑплӑха сирсе. Ҫӑлтӑр ҫуннӑ каҫӑп тухрӑм, сассуна илтес тесе. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, мана та чӗн юрлама. Иккӗн пӗрле юрласассӑн ҫӑмӑлтарах пурӑнма. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, мана та чӗн юрлама. Иккӗн пӗрле юрласассӑн ҫӑмӑлтарах пурӑнма. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, юрла эсӗ ҫӗрӗпе. Лӑпкӑ каҫ ҫуралчӗ туйӑм, савӑнӑҫпа тулать чӗре. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, мана та чӗн юрлама. Иккӗн пӗрле юрласассӑн ҫӑмӑлтарах пурӑнма. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, мана та чӗн юрлама. Иккӗн пӗрле юрласассӑн ҫӑмӑлтарах пурӑнма. Юрату сире, тӑвансем, телейлӗ пурӑнӑр. Халӗ пӗрле юрлатпӑр. Юрла, шӑпчӑк. Юрла, шӑпчӑк, юрла, тусӑм, мана та чӗн юрлама. Иккӗн пӗрле юрласассӑн ҫӑмӑлтарах пурӑнма. Юрла, шӑпчӑк, юрла, тусӑм, мана та чӗн юрлама. Иккӗн пӗрле юрласассӑн ҫӑмӑлтарах пурӑнма. Хаклӑ мӑшӑрӑма, аттене Вӑрнар районӗнчи Хапӑс ялӗнче пурӑнакан Вячеслав Вениаминович Баранова 48 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Уявпа саламласа сана юратнӑ мӑшӑрӑм чун йӗпӗнчи вӑрах упранӑ сӑмахсене пӗр пытармасӑр калас килет. Ирсерен сан хӗвеллӗ кулӑпа вӑраннӑран, каҫсерен ҫутӑ уйӑх пек сӑнупа киленнӗрен пирӗн пурнӑҫ кӗрхи кун пек пуян та тулӑх. Хаклать теҫӗм, уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш ҫумӑр. чӑманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, ҫемьепе, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр. Ӗҫре ытларах ҫӗнӗ тума вӑй-хал хушӑнса пытӑр. Яланах хальхи пекех вӑйлӑ та паттӑр пулса чунупа ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр, тӑван килӗшне нумай ҫул пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗпе тӗрӗс ҫул кӑтартса пыр. Санра тапса тӑракан хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗмӗр сукмакӗ такӑр та вӑрӑм пултӑр. Салампа юратнӑ мӑшӑрӗпе ачисем тата кинӗ. Ҫут ҫанталӑк хӑй илемӗпе савӑнтарать. Хитре кайӑк хӑйӗн илемлӗ юррипе. Ҫывӑх юлташсем кам мӗнпе пултарать. Эс паянхи кун мана сарӑ чечек пек. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Шурӑ хурӑн хыҫне ан пытан, Виҫӗ хурӑн хушшинче сана ҫавах тупам. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв та маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратап. Эрнере пулать пӗрре канмалли кун. Ҫак кунпа каять ман пурнӑҫ ҫулран ҫул. Ҫулталӑкра пулать пӗрре ҫуралнӑ кун. Пурнӑҫра пӗрре килет 18 ҫул. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Шурӑ хурӑн хыҫне ан пытан, Виҫӗ хурӑн хушшинче сана ҫавах тупам. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв та маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратап. Тен юраймарӑм чуна ҫак чечекпе каҫар. Сан пекки таврара маншӑн урӑх ҫук. Чӗрере ҫак чечеке упраса хӑвар. Сан патне те манӑн урӑх ҫулӗ ҫук. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Хӑш сӑмахсем мана каласан, Эп пӗлетӗп, анчах эсӗ мана юратан. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв та маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратап. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Хӑш сӑмахсем мана каласан, Эп пӗлетӗп, анчах эсӗ мана юратан. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв та маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратап. Хисеплӗ Чӑваш наци телевиденийӗ! Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аттене, асаттене, тӑвана, Комсомольски районӗнчи Хирти Выҫли ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те унта пурӑнакан Леонид Михайлович Ильина 65 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн тухакан чи ырӑ туйӑмсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Иксӗлми телей тата нумай ҫул сывлӑхпа пурӑнма сунатпӑр. Вӑл 1976 78 ҫулсенче Амур тӑрӑхӗнче салтакра пулнӑ. 1983 ҫулта Елчӗк районӗн хӗрӗпе Зинаида Всеволодовнӑпа пӗрлешсе икӗ ывӑл ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Халӗ ачисем пурте Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ. Сергей ывӑлӗ тухтӑр пулса ӗҫлет. Михаил вара шалти ӗҫсен министерствин тытӑмӗнче вӑй хурать. Леонид Михайлович нумай ҫул «Дружба» ял хуҫалӑх кооперативӗнче водительте ӗҫлерӗ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та килте лармасть, ял халӑхӗнчен сӗт пуҫтарать. Яланах ачисене, мӑнукӗсене пулӑшма тӑрӑшать. Ҫемье ӑшшине тытса пыракан анне Зинаида Всеволодовна тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Хирти Явӑш вӑтам шкулӗнче математика вӗрентекенӗ пулса тӑрӑшрӗ. Аттепе аннене ял-йыш савать, хисеплет. Эпир, ачисем, аттепе аннене пур ырлӑхшӑн тав тӑватпӑр. Пире телейлӗ ҫитӗнтерсе халӑха юрӑхлӑ пулма пиленӗшӗн, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн тавах сире. Аттене сумлӑ уявпа саламласа малашнехи пурнӑҫра та ҫирӗп сывлӑхпа тулли телей, ҫемье тӗрекӗ пулма тивлет, ачасемпе мӑнуксен пархатарне курса пурӑнма сунатпӑр. Турӑ сана иксӗлми вӑй-хал патӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗпе кинӗсем, ҫичӗ мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем, хӑти тӑхлачисем. Ача чухне ӗмӗтленетӗн, ӳссе ҫитсен шофер пулма. Тӗлӗксенче те тӗлленетӗн, машинӑсем кашни кунах. Тӗлӗксенче. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма хапӑл туса йышӑнакансем. Кил тӗрекӗ – атте, чун тӗрекӗ – анне. Килте аттепе анне кӗтсе тӑни чи пысӑк савӑнӑҫ. Йышӑнса илсемӗр тӑван ачӑрсен саламне. Сиртен хаклӑ ҫынсем урӑх ҫук тӗнчере. Паянхи кун пирӗншӗн паллӑ кун. Мӗншӗн тесен аттепе анне пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрни 50 ҫул ҫитрӗ. Эпир хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑрсене Тутарстан Республикинчи Аксу районӗнчи Саврӑшпуҫ ялӗнче пурӑнакан Георгий Валентиновичпа Вера Ивановна Мокинсене ылтӑн туйпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Нумай ҫул пурӑнма таса сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Ӗмӗр сирӗн вӑрӑм та таса пултӑр. Нихӑҫан та сирӗн ҫума чир-чӗр ан ҫывхартӑр. Яланах пире ачусене, мӑнукусене савӑнтарса тӑма иксӗлми вӑй-хӑват сунатпӑр. Чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Пирӗн аттепе анне питӗ ӗҫчен, тирпейлӗ, ӑшӑ кӑмӑллӑ ҫынсем. Вӗсем иккӗшӗ те ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Колхозра ӗмӗрӗпех ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. 50 ҫул каялла ҫемье ҫавӑрса пилӗк ача, виҫӗ хӗрпе икӗ ывӑл пӑхса ӳстернӗ. Халӗ 22 мӑнукпа, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнаҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, ҫӳлте Турӑ упратӑр сире, ырлӑх-сывлӑх пилетӗр. Сирӗн пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче савӑнӑҫ кӑна пултӑр. Эпир сире питӗ хытӑ юрататпӑр. Эсир пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Салампа ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Иртеҫ кунсем, иртеҫ ҫулсем, Сан пит ҫинче кун-ҫул утти. Тавах аттем, тавах аннем, Эсир тӑван кӗтес ҫути. Тавах аттем, тавах аннем, Эсир тӑван кӗтес ҫути. Сире савса асра тытсан, Киле килме тупатпӑр ҫул. Чунра хӗвел сире курсан, Сиртен хакли никам та ҫук. Чунра хӗвел сире курсан, Сиртен хакли никам та ҫук. Сӗтел тавра пӗрле ларсан Сӑмах юхать, чун савӑнать. Ачи-пачи хисеп тусан Атте-аннен куҫҫуль тухать. Ачи-пачи хисеп тусан Атте-аннен куҫҫуль тухать. Ӗҫчен сӑпай пулма ялан Пире вӗрентнӗ ҫак килте. Манас ҫуках сире нихҫан, Тӑван атте, тӑван анне. Манас ҫуках сире нихҫан, Тӑван атте, тӑван анне. Ӑшӑ салампа васкатпӑр сирӗн пата ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Куславкка районӗнчи Ҫӳлти Улмалу ялӗнчи 1962 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 27-мӗшӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ, халӗ Энтри пасарӗнче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑра, аттене, пиччене, шӑллӑма, хӑтана Николай Михайлович Ильина черетлӗ ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫпе пиҫӗхсе ҫитӗннӗ пирӗн атте. 1979 ҫулта шкул пӗтерсен совхозра тракторист пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. 1980 ҫулта вара салтака кайнӑ. Салтакран таврӑнсан 1983 ҫулта Галина Михайловна Антиповӑпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем икӗ ывӑла кун ҫути парнеленнӗ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Шел, аслӑ ывӑлӗ Алексей паян ҫумра мар. Тепӗр ывӑлӗ Дмитрий ҫемьеллӗ. Пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр 2003 ҫултан пуҫласа паянхи кунччен Петр Крылов ферма хуҫалӑхӗнче тракторист, механизатор пулса ӗҫлет. Юратнӑ ӗҫ ӑна вӑй-хӑват парать. Тракторпа тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлать, техникӑна юсавлӑ, тӗрӗс-тӗкел тытать, хӑйне шаннӑ ӗҫе пысӑк яваплӑхпа пурнӑҫлать. Кӑтартуллӑ ӗҫлесе пынӑшӑн нумай тав хучӗсене, медальсене тивӗҫнӗ пирӗн атте. Аттеҫӗм, эсӗ пирӗн ҫемье тӗрекӗ. Эсӗ сывлӑхлӑ пулни пирӗншӗн чи пысӑк пуянлӑх. Сан пек тӑрӑшуллӑ та ҫепӗҫ кӑмӑллӑ атте пурришӗн эпир савӑнатпӑр. Аттеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн ҫак пурнӑҫра яланах ҫирӗп тӗрев пулнӑ пулатӑн та. Эсӗ вӗрентсе каланӑ сӑмаха эпир яланах ӑша хывса пурӑнатпӑр. Эсӗ пире пиллени пурнӑҫ ҫулӗпе мала утма пулӑшса пырать, палӑртнӑ тӗллеве пурнӑҫлама вӑй парать. Паянхи кун, аттеҫӗм, эсӗ панӑ ӑс-тӑнпа пурӑнатпӑр, тӑван килӗшӳпе ҫунатланатпӑр. Кун-ҫулу лӑпкӑн та пӗр тикӗс шутӑр. Кӗрекере хурӑнташ тӑванпа савӑнма сӑлтав тупӑнсах тӑтӑр. Чунпа ялан ҫамрӑк пул. Ҫак кунсенче, кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче, Дима ывӑлӗн те ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Ӑна та ӑшшӑн саламлатпӑр. Юратнӑ ҫыннӑмӑрсем, сирӗн утас ҫулӑр такӑр пултӑр. Хӗрӳллӗ чӗррисенче чун ӑшши нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Телей хӗвелӗ сирӗншӗн ҫунтӑр. Кашни ҫӗнӗ кун сывлӑхпа, ӑнӑҫупа тулли пултӑр. Килте вара килӗшӳ, ӑнлану, юрату хуҫаланччӑр. Ӗҫре ҫитӗнӳсем тума вӑй-халӑр хушӑнсах пытӑр. Эпир сире питӗ хытӑ юрататпӑр. Телей ҫӑлтӑрӗ ӗмӗр тӑршшӗпех пурнӑҫ ҫулне ҫутаттӑр. Салмаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, кинӗ, хӑти тӑхлачӗсем, шӑллӗ, аппӑшӗсем, йӑмӑкӗ, Антиповсем, Архиповсем, Терентьевсем хӑйсен ҫемйисемпе тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Ачашлать чӑнкӑ ҫыран хӗрне, Атӑл хӑйӗн хумӗпе ачашӑн лӑпкӑн ҫил пуплет вӑрманӗпе. Итлесе вӗсене тӑранаймастӑн, Ҫут тӗнчере ӗмӗр-ӗмӗр ҫапла. Вӗҫекен е тискер кайӑксем те мӑшӑрлӑ вӗсен пулмасть урӑхла. Тени пирӗн вӗсенчен вӗренмелле. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен, йӑнӑшатпӑр. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен, йӑнӑшатпӑр. Тусималсене ҫӳрен ҫӗклесе. Е! Вот маттур! Тепӗр чух ҫын ӑраскал ҫине кӳренме, ӳпкелешме пӑхасшӑн ҫӗр ҫинче телейӗ ҫук тесе. Туйӑмне ӗмӗрлӗхех пытарасшӑн ҫут тӗнчере ӗмӗр-ӗмӗр ҫапла. Вӗҫекен е тискер кайӑксем те мӑшӑрлӑ вӗсен пулмасть урӑхла. Тени пирӗн вӗсенчен вӗренмелле. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла тен, йӑнӑшатпӑр. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫумӑн ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн тен ӑна. Эпир туймастпӑр. туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Халӗ вара эсир Ҫӳллӗ ҫӳллӗ ҫӗклесе вот маттур. Халӗ вара сирӗнпе пӗрле. Кашни ҫыннан ҫума ҫуман ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫуман тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Кашни ҫыннӑн ҫума ҫуман ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫуман тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Тепӗр хутчен. Кашни ҫыннан ҫума ҫуман ҫут телей, Ҫӳрет-ҫке ҫуман тен ӑна. Эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Yeah! Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланӑччен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салмастир пулсан сакӑр сакӑр 201 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.